Чӑваш наци телевиденийӗ пурне те ырӑ кун сунать. Паян иртенпех эпир сирӗнпе пӗрле тӳрӗ эфирта. Наци телекуравӗ аслӑ ҫӗршывӑмӑрӑн пур тӑрӑхне те ҫитрӗ. Ҫавна май эпир сире паян кунӗпех хамӑрӑн кӑларӑмсемпе ҫывӑхрах паллаштарма шутларӑмӑр. Вӗсене хатӗрлекенсем сирӗнпе тӗл пулма васкаҫҫӗ. Хальлӗхе вара ытти хыпарсемпе паллашма сӗнетпӗр. Шупашкар сӑн-сӑпачӗ мӗнлерех пулӗ? Ӑна Раҫҫей архитекторсен черетлӗ пухӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кивӗ ҫуртран ҫӗннине. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне республикӑра пурӑнакан 3000 ытла ҫын хӑтлӑ ҫурт-йӗре куҫмалла. Ҫурхи ӗҫсене пӗтӗмлетрӗҫ. Иртнӗ канмалли кунсенче республикӑри районсенче Акатуй кӗрлерӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 23-24-мӗшӗсенче Шупашкарта «Регионсем экономика ӳсӗмӗн ҫӗнӗ ҫӑлкуҫӗсем» ятпа вуннӑмӗш экономика форумӗ иртет. Тӗп мероприятисем Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче, Наци библиотекинче пулӗҫ. Уяв ӗҫлӗ программипе паян Чӑваш Ен экономика министрӗ Владимир Аврелькин паллаштарчӗ. Ҫавра сӗтелсем, сессисем, ӗҫлӗ тӗлпулусем. Шупашкарти экономика форумӗн программи анлӑ. Яланхи пекех кунта сумлӑ делегаци килме палӑртнӑ. Вӑл шутра патшалӑх органӗсен тата предприятисемпе организацисен ертӳҫисем, экспертсем. Хӑнасем Раҫҫейрен кӑна мар, ытти ҫӗршывран та килӗҫ. Вӗсем экономикӑн паянхи кӑткӑс ыйтӑвӗсене сӳтсе явӗҫ, аталану ҫул-йӗрне палӑртӗҫ. Тӗп хулари Контур суту-илӳпе курав керменӗнче ҫӗртме уйӑхӗн 23-25 мӗшӗсенче Раҫҫейри тата ют ҫӗршыври предприятисем хӑйсен ӗҫ-хӗлӗпе куравра паллаштарӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн 23-24 мӗшӗсенче Шупашкарта Пӗтӗм тӗнчери фейерверксен вуннӑмӗш фестивалӗ иртет. Республикӑра пурӑнакансене вӑл кашнинчех ҫӗнӗлӗхсемпе тӗлӗнтерет. Тӗрлӗ тӗслӗ ҫутӑ илемӗпе ҫак кунсенче каҫхи 23 сехетре тӗп хулари Хӗрлӗ тӳремре киленме пулать. Фестивале пурӗ Шупашкарти, Мускаври, Беларуҫри, Казахстанри пилӗк команда хутшӑнӗ. Фестивалӗн иккӗмӗш кунӗнче ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртса тӗрлӗ номинаципе чыслӗҫ. Ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫарас тӗллевпе 2013 ҫулта пуҫланнӑ программа вӗҫленсе пырать. Ун тӑрӑх Чӑваш Енри 12 900 ҫын хӑтлӑ хваттерсене тӗпленмелле. Хальлӗхе палӑртнин 75 процентне пурнӑҫланӑ. Ыттисене тата хӑҫан ӑҫта вырнаҫтарӗҫ? Мальвина Петрова каласа парать. Республика программипе килӗшӳллӗн юрӑхсӑра тухнӑ 184 кивӗ ҫурт яланлӑхах пушанса юлмалла. Вӗсемпе 3400 ҫын ӗмӗрлӗхех сывпуллашса ҫӗнӗ хваттер уҫҫисене алла илмелле. Ытларахӑшӗ Шупашкар ҫыннисем. Вӗсем валли тӗп хулара пилӗк ҫурт купалама пикеннӗ. Ӗҫсене авӑн уйӑхӗ тӗлне вӗҫлемелле. Куншӑн яваплӑ министр Владимир Михайлов паян ҫул ҫӳревре. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе вӑл хут ҫинчи кӑтартусемпе чӑн лару-тӑру килӗшӳре пулнипе пулманнине тӗпчет. Ҫурт-йӗре васкаса хӑпартма тивнине пӑхмасӑр пахалӑх пирки манмалла мар, асӑрхаттарчӗ вӑл. Ҫӗнӗ ҫуртсене ҫынсем пӗр иккӗленӳсӗр куҫчӑр тесен вӗсене пурӑнма юрӑхлӑ йӗркеллӗ вырӑнсемпе тивӗҫтермелле. Кун пирки Владимир Путин та, Михаил Игнатьев та аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Шупашкарти Париж коммунин урамӗнче тӑхӑр хутлӑ ҫурта купаласа пӗтерсен 242 хваттерте ҫемьесем йӑва ҫавӑрӗҫ. Ҫу уйӑхӗнче никӗсленӗ ҫурт таврашӗнче 65 машина вырнаҫтармалӑх лапам хӑварӗҫ. Ҫак ҫурта контракт выляса илчӗ, фирма старатель выляса илчӗ. Ҫак контракт тӑрӑх вӗсем май уйӑхӗнче ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Пӗтӗм ӗҫсене, сӑвай ҫапмалли ӗҫсене май уйӑхӗнче пӗтерчӗҫ. Ун хыҫҫӑн халь уже вӗсем темле темиҫе субподрядчика илчӗҫ хӑйсемпе пӗрле ӗҫлеме. Мӗншӗн тесен объемсем питӗ пысӑк кунта. Ҫавӑнпа халь вӗсем кунта тӑватӑ башня кран лартса ҫак сентябрь валли пӗтӗм ӗҫсене пӗтерме планировать тӑваҫҫӗ. Тӗп хулари Ленинла Комсомол урамӗнчи ҫурта та 2012 ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗ тӗлне черете тӑма ӗлкӗрнисене куҫарӗҫ. 11 000 тӑваткал метр йышӑнакан пӳлӗмсене тӗплесе ҫитернипе пӗрех. Вак ӗҫсене туса пӗтерсен телейлӗ ҫемьесен шучӗ татах ӳсмелле. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Расиль Мухаметов. Ҫитӗнекен ӑрушӑн ҫу кунӗсем усӑллӑ иртчӗр тесе ытти ҫулхи пекех республикӑра ӗҫпе кану лагерӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Шкул ачисене кӑҫал мӗнле ҫӗнӗлӗхсем кӗтеҫҫӗ? Кун пирки тӗп хула администрацийӗнче иртнӗ ларура калаҫрӗҫ. Мӗнпур лайӑххи ачасем валли. Ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ сахал тупӑшлӑ тата нумай ачаллӑ ҫемьесене патшалӑх пысӑк тимлӗх уйӑрать. Кӑҫал Шупашкарта 6000 яхӑн ача путевка илнӗ. Сывлӑха ҫирӗплетме шкул ҫумӗнчи лагерьсенче те май пур. Вӗсенче ҫӗртме тата ҫурла уйӑхӗнче канма пулӗ. Унсӑр пуҫне кӑҫал 10 коммерцилле смена ӗҫлӗ. Дополнительно. Ҫак сменӑсенче Атӑл сулахай ҫыранне кайса килӗҫ, хуласенчи парксемпе, бассейнсемпе, экскурсипе паллашӗҫ. Тӗрлӗ мероприятисемпе экскурсисем пулӗҫ. Питӗ интереслӗ программа хатӗрленӗ. Ашшӗ-амӑшӗпе ачасем килӗшрӗҫ. Канупа пӗрлех хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсем те тӗп вырӑнта. Канмалли кунсенче ача-пӑчапа ҫыхӑннӑ синкерлӗ пулӑм пулнӑ. Шупашкар хулинчи 5 ҫулхи ача уҫӑ чӳречерен ӳкнӗ. Арҫын ача йывӑр сурансене пула больницӑра выртать. Ашшӗ-амӑшне асӑрхануллӑ пулма сӗнетпӗр. Пӗчӗкскерсене пӗччен хӑвармалла мар. Чӳречесем ҫине ятарлӑ блокираторсем лартма май пур. Ҫӗртме уйӑхӗн 12-мӗшӗ ҫӗршывра чи пӗлтерӗшлӗ уявсенчен пӗри – Раҫҫей кунӗ. Вӑл халӑх пӗрлешӗвӗн ирӗклӗхӗпе тӑнӑҫлӑх палли. Ҫак куна халалласа республикӑра тӗрлӗ мероприяти йӗркеленӗ. Тӗп уяв Шупашкарта иртрӗ. Туслӑх парадне ҫеҫ 6000 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Ку илемлӗ хусканусем туса ташлакан пике коопераци институчӗн студенчӗ Элла Бегларян. Ун амӑшӗ вырӑс, ашшӗ эрмен. Элла Арменире ҫуралнӑ, вӗренме вара Чӑваш Ене килнӗ. Кунти ҫынсем питӗ килӗшеҫҫӗ тет вӑл. Элла вӑл шутра ытти вун-вун наци ҫыннипе пӗрле туслӑх парадне килнӗ. Ҫак уяв Раҫҫейри 30 ытла хулара иртнӗ, вӑл шутра Шупашкарта та. Пӗтӗм тӗрлӗ халӑхӑн уявӗ паянхи кун. Тӗрлӗ халӑх чӗлхипе юрӑсем янраҫҫӗ, тӗрлӗ кашни хӑй халӑхӑн хӑйӗн костюмӗсемпе паян ҫак уява илемлетеҫҫӗ. Эп каласшӑн, паянхи кун вӑл пирӗн пӗрле пуласлӑхне палӑртса хурать. Эпир мӗн ӗмӗртен ытти халӑхсемпе чӑваш халӑхӗ туслӑ пурӑннӑ, и паян та ҫакӑн пекех чӑваш юррисем, ытти халӑх юррисем янраҫҫӗ. Пирӗн ассамблея Чӑваш Республикинчи халӑхсен ассамблейи уҫӑлчӗ. Ҫав ассамблея хыҫҫӑн эпир тата культурный автономисем тата тачӑрах ӗҫлеме тытӑнчӗҫ пӗр-пӗринпе. Вӑл пире туслаштарать, паллаштарать. Ҫакӑн пек шествисем вӗсем питӗ кирлӗ тесе тӑватӑп. Пире пӗрлештерет. Пӗрлӗхре вӑй. Раҫҫейре паян пӗр ҫемьери пек килӗштерсе 200 ытла наци халӑхӗ пурӑнать. Пирӗн республикӑра кӑшт сахалрах 130. Вӗсенчен кашниех Раҫҫей вӑйӗ нумай нациллӗ пултаруллӑ та пысӑк чун-чӗреллӗ халӑхра пулнине лайӑх ӑнланать. Ҫӗртме уйӑхӗн 12-мӗшӗ Шупашкарта пурӑнакан 14 ҫул тултарнӑ тӑхӑр ҫамрӑкшӑн нумайлӑхах асра юлӗ. Вӗсем ҫак кун Раҫҫей Федерацийӗн гражданинӗн паспортне илме тивӗҫ пулчӗҫ. Ҫак кунсенче Шупашкарта архитекторсен 40-мӗш пухӑвӗ иртрӗ. Раҫҫей регионӗсенчен, ют ҫӗршывсенчен килсе ҫитнӗ хӑнасем тӗп хуламӑра илемлӗрех, хӑтлӑрах тӑвасси ҫинчен, архитектор ӗҫне ҫӗнӗ технологисемпе ҫӑмӑллӑх кӳресси ҫинчен сӑмах хускатрӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Италирен килнӗ архитектор Мария Кучинелло ертсе пыракан ӑсталӑх класне кайса курчӗ. Малашлӑхра Шупашкар сӑн-сӑпачӗ мӗнлерех пулӗ-ши? Пӗрремӗшӗ нумай-нумай хутлӑ вӑрӑм ҫуртсем, иккӗмӗшӗ хӑйне хӑй уҫӑлса хупӑнакан кантӑксем, виҫҫӗмӗшӗ хӗвел хӑватне усӑ курса ӗҫлекен хатӗрсем тесе калӗ. Архитекторсем вара урӑхла шутлаҫҫӗ. Ҫуртсен ҫутҫанталӑкпа килӗшӳллӗ пулмалла, пӗр-пӗрне чӑрмантармасӑр, сиен кӳмесӗр. Италирен килнӗ Мария Кучинелло архитектор та ҫавӑн пекех шутлать. А в Милане вот еще один. Миланра эпир страхлакан компани ҫуртне хӑпартрӑмӑр. Ҫакнашкал пысӑк башня турӑмӑр. Ытти ҫуртсем пек ан пултӑр тесе пӗтӗм енчен витӗр курӑнакан пултӑр терӗмӗр. Ҫавӑнпа та пирӗн хӗвел пайӑркисем мӗнле ӳкнине те шута илмелле пулчӗ. Ҫак залта тӗслӗхрен тем пысӑкӑш хӗвел батарейисем вырнаҫнӑ. Ҫак здание паянхи кунпа тан утакан тесе калама пулать. Ҫавӑн пекех Марио Кучинелло Италири Гвасталло хулинче ача сачӗ ҫӗкленӗ. Яланхилле ача пахчинчи стенасем ҫинче мультфильм сӑнарӗсемпе тӗрлӗ тӗслӗ сӑрӑсем вырӑнне йывӑҫран тунӑ эрешсем вырнаҫтарнӑ. Ҫуртра сывлӑша уҫӑлтармалли тата хӗвел вӑйне те усӑ курмалли хатӗрсем хурса хӑварнӑ. Тен, Чӑваш Енре ҫакнашкал ҫуртсем тума пулать. Ӑна валли укҫа-тенкӗ енчен тӑкакне тата ҫут ҫанталӑк условийӗсене шута илмелле. Инвесторсене явӑҫтарса ҫӗнӗ технологисене строительство тата архитектура ӗҫӗнче усӑ курма пуҫламалла. Кайран вара чӑнах та тӳпене ҫити вӑрӑм ҫуртсем тата хӑйне хӑй уҫӑлса хупӑнакан кантӑксем пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Ольга Пырочкина, Сергей Адушкин. Влаҫ органӗнче ӗҫлекенсем канмалли кунсене усӑллӑ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Раҫҫей кунӗнче республика ертӳлӗхӗпе Шупашкар хула администрацийӗн командисем пӑр ҫинче тӗл пулчӗҫ. Хӑравҫӑ хоккейла вылямасть тесе ахальтен мар калаҫҫӗ. Коньки ҫинче тӑма вӗреннипе тӑнах унпа шайбу хыҫҫӑн чупма та, хапхасене сыхлама та пӗлмелле. Чӑваш Ен влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем вара вӑйӑ вӑрттӑнлӑхӗсене пӗлсе ҫитнӗ ӗнтӗ. Вӗсем час-часах ҫакнашкал ӑмӑртусем ирттереҫҫӗ. Яланхилле хӗрлисем правительство ушкӑнӗшӗн, кӑваккисем хула администрацийӗшӗн выляҫҫӗ. Кашниех пуринчен малтан хирӗҫле хапхана шайба ҫапса кӗртме тӑрӑшать. Вӑйӑ 4-5 шутпа вӗҫленчӗ. Анчах туслӑ вӑйӑра кам мала тухнипе кая юлни пысӑк пӗлтерӗшлӗ мар. Хӑйсен тӗслӗхӗпе ҫитӗнекен ӑрӑва спортпа туслӑ пулмаллине кӑтартса паракансем ун пахалӑхне пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫакнашкал вӑйӑсем кӗлеткене ҫирӗплетеҫҫӗ, пӗр-пӗрне пулӑшса, пӗр тӗллев патне туртӑнса ҫитӗнӳсем тума вӗрентеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, спорт йӗркене ҫирӗп пӑхӑнса мала тухма, вӑйлӑ пулма вӗрентет тата савӑк кӑмӑл-туйӑм парнелет. Ҫавӑнпа та пӗр-пӗрне алӑ парса влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем малалла та пӑр ҫинче тӗл пуласса шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Андрей Шоклев. Ҫурхи ака-суха вӗҫленнӗ, эппин, ӗҫре палӑрнисене чыслама вӑхӑт. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе ҫӗртме пуҫламӑшӗнче Чӑваш Енре Акатуй уявӗ иртет. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Муркаш тӑрӑхне ҫитсе курчӗ. Ҫуртри ҫӗкӗре? Малтан танца каласа тӑрчӗ. Ҫӑкӑр тунине манса кайман эсӗр Муркаш хӗрсем. Ҫурхи тулӑ акса хӑварнӑ, эппин, ҫӑкӑр пулатех. Уяв тӗлне кашни ял тӑрӑхӗ курав хатӗрленӗ. Пӗри тутлӑ апат-ҫимӗҫпе сӑйлать пулсан, тепри алӑ ӗҫӗсемпе тӗлӗнтерет. Акатуй ирттернӗ май муркашсен савӑнмалли сӑлтав сахал мар. Муркаш районӗнче 9500 гектар лаптӑкра тыр-пулпа пӑрҫа йышши культурӑсем, 380 гектар ҫӗрулми тата 1300 гектар куккурус лартнӑ. Район общество укҫа-тенкӗпе тӗллевлӗ усӑ курса Раҫҫейри чи лайӑх муниципаллӑ пӗрлешӳсем йышӗнче иккӗмӗш вырӑна тухнӑ. Инвестици проекчӗсем илӗртессипе те ӑнӑҫлӑ ӗҫленӗ, 9 миллион тенкӗлӗх преми тивӗҫнӗ. Федерал трассинче Сеспель предприяти ҫӗнӗ завод паянхи кун ҫӗкленсе пырать. Кӑҫалхи ҫулах ӑна кӑштах пӗр пайне хута ярасшӑн вӗсем. Ну, туса пӗтерсессӗн сахалтан та пӗр икҫӗр ҫын валли тата дополнительный ӗҫ вырӑнсем пулаҫҫӗ. Паян уже ӗҫ вырӑнсем дополнительный ӗҫ вырӑнсем пур унта. Ҫавӑн пекех юлашки ҫак ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче пирӗн Муркаш районӗнчи кирпӗч завочӗ пӗтӗмӗшле ӗҫлеме пуҫларӗ. Уяв кун ӗҫре палӑрнисене чыслама вӑхӑт. Ял хуҫалӑхӗнче, медицинӑра тӑрӑшакансене хисеплӗ ятсем, тав хучӗсем парса чысларӗҫ. Елена Воронина 24 ҫул тухтӑрта ӗҫлет. Вӗсенчен 22-шне Катькасри больницӑра. Ялти больницӑсенче ман шутпа ӗҫлеме пулать. Хамӑр тӑрӑшсассӑн йывӑрлӑхсем любой ҫӗртре пур вӗсем, хоть хулари больницӑсенче, хоть ялти больницӑсенче. Хӑв тӑрӑшсассӑн ҫыннисене ӑнлансассӑн ӗҫлеме пулать ялти больницӑсенче те. Федераци программипе виҫӗ ҫемье кил-ҫурт туянма пулӑшу илчӗ. Икӗ ҫемье амӑш капиталне, икӗ ҫемье ҫӗр лаптӑкӗ, тепӗр ҫичӗ ҫамрӑк специалист ялта ӗҫленӗ май пурӑнмалли условисене ҫӗнетме сертификат тивӗҫрӗ. Ҫемье телейӗ ачасенче куратпӑр, ачасем ырлӑх-сывлӑхӗнче. Халӗ эпир аннесемпе пӗрле пурӑнатпӑр, вӗсемпе пӗрле там мӗншӗн тесен пӗччен йывӑртарах хамӑр ҫемьере халь уйрӑлса тухса каясшӑн. Эпир квартира илесшӗн. Эпир пӗчӗк однокомнатный квартирта анчах пурӑнатпӑр. Пилӗк валли, пилӗк ҫын валли ҫитмест. Ӗҫлесе Моргаушский птицефабрикӑра специалистпе приемщица ӗҫлетӗп. Молодой специалистпа агропромышленный комплекспа эпӗ очередьа тӑрнӑ. Ҫав очередь пирӗн ҫитсе эпир халь сертификат паян илтӗмӗр. Ҫав сертификатпа эпир халь квартира илме шутларӑмӑр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Олег Якимов. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сывпуллашатӑп. Малалла хамӑн ӗҫтешсене сӑмах. Вӗсем хӑйсем хатӗрлекен кӑларӑмсемпе паллаштарма васкаҫҫӗ. Эфира Александр Магарин йӗркелесе пыракан Хыпарҫӑсем передачӑн сыпӑкӗ малалла тӑсать.